Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani ve ehdi kalbi ve ahlul sahimete sadri. Amma ba'd. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli müslümanlar. Evvelâ bu mübarek künümiz epimizge hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Bütün musulman aleminiñ bu künü hayırlı, mübarek olsun ve bütün musulman ümmetiniñ sıqıntılardan arınmasına sebepçi olsun inşallah. Bu afta Allah nasip eter ise alemlerge sultan, bütün 18.000 alem yaratqan Allah, bütün bu alemlerge sultan olıp yollağan insan haqqında söz yürsetecekmiz. O da sevgili Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm ve hususan onıñ hayatınıñ soñki anları, hayatınıñ soñki künleri aqqında bizler söz yürsetecekmiz. Peyğamber Efendimiz bir qutarıcı olıp kelgendir bu dünyağa. Başqa peyğamberler kibi. Amma bir hususiyeti var, başqa peyğamberlerge köre, eñ soñ peyğamber olmasıdır. Artıq peyğamberimizden soñ başqa peyğamber kelmeycektir. Bunı da Alla Teala Quran-ı Kerimde şu şekilde buyura, Hatemun-nebiyyin dep keçe Quran-ı Kerimde. Yani peyğamberlerin hatmı, peyğamberlerin soñkisi, artıq başqa peyğamber kelmeycek. Qıyametke qadar. Peyğamberlerniñ vazifesi insanlıqnı caillikten, qaranlıqtan nurğa ve güzellikke yönlendirmek, qavuştırmaq, almaştırmaqtır. Bizim Peyğamberimiz 63 yaşında canını Allahqa teslim etkendir. Ve soñki bir afta, eki afta hastalığından sebep namazğa bile çıqamağandır. Aslında cemaatnıñ yolbaşçısı olğandan soñ namaznı beraber qıla ediler sahabilernen beraber. Amma soñ künlerde bilemiz ki, Peyğamberimizniñ evi caminiñ duvar artında edi. Yani cami azbarında edi evi. Ve hastalığı ciddiyleşti, ağırlaştı, namazğa kiralmadı ve Hazreti Ebu Bekirge, radiyallahu anh, Efendimizge buyurdı, o namaznı qıldırmaq içün. Ve bir kün sahabiler beklep oturalar, Peyğamberimiz çıqmadı ve o acı ve hasta olğan alında soradı, namaz qılındımı, dedi. Sahabiler, Yoq, ya Rasulallah, biz seni bekleymiz. Peyğamberimiz areket etti namazğa çıqmaq içün, amma öyle alsız edi, öyle küçsüz edi, çıqamadı. Ve Ebu Bekirniñ namaz qıldırmasını ayttı. Çünki Ebu Bekir sadıq insan, sıddıq, qaynatası edi aslında Peyğamberimizniñ, bilemiz. Ve eñ yaqın arqadaşı, çünki Mekkeden olar qaçqanda Medinege, bir mağarada, Pişerada olar saqlanğan ediler, oña yoldaşlıq yaptı Sıddıq, Ebu Bekir. Ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde Hazreti Ebu Bekirge ima ete, yani onı namök vere. Peyğamberimiznen beraber Ebu Bekir Sıddıq da var edi. Eki kişiniñ ekincisi dep keçe Quranda. Yani birisi peyğamber, ekincisi de demek şu Ebu Bekir Sıddıq, oña buyurdı namaznı alıp barılmasını. Ve aslında Peyğamberimiz bütün ömüri boyunca, hususan peyğamberlik vazifesini alğandan soñ, cemaatinen hep birlikte edi, hep beraber edi. Elbette, Allahu Taalânıñ oña vergen bu vazifeleri keregi o cemaatın yanında edi. Yani, her şey bu dünyada fanidir. Her şey başı ve soñu olğan mahlüqat. Yani Allahu Teala Peyğamberimizge Quranda ne ayta? İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen öleceksiñ, olar da ölecektir. Sen ölümlüsiñ, olar da ölümlü. Bunı ne vaqıt Allahu Teala Peyğamberimizge ayta? Peyğamberimizin üstünde olar müşrikler, Peyğamberimizin üstünde olar, nasıl aytayım, Peyğamberimizin üstüne boynuna deveniñ içeklerini tökkenler, er türlü zulum etkendirler ve Allahu Teala Peyğamberimizni raatlatmaq içün aslında ayta, Sen ölümlüsiñ, amma olar da ölecektir. Olar da menim yanıma kelecektirler bir kün. Sen raat ol. Bu seniñ vazifendir. İnsanlar, cail olğan insanlar aslında her türlü şeyni yapalar. Körgenimiz kibi, tarihte peyğamberlerni öldürgendirler bile. Hatta Peyğamberimizni de öldürmek içün çoq teşebbüsler olğandır. Amma Alla Teala buña izin vermegendir. Peyğamberimiz 63 yaşında öz töşeginde vefat etkendir. Yani, bütün insanlıq, bütün insanlıq aslında Peyğamberimizniñ, Allahu Teala'nıñ evvelâ ve Peyğamberimizniñ nasiatlarına ve emirlerine muhtactır. Çünki insan yalnız qalğanı vaqıt, ve izâ halev şeyâtînihim, Allahu Teala Quranda ne dey? Olar öz şeytanlarınen beraber qalğanlarında, olar deyler ki, ya biz öyle ayttıq işte, iman ettik, inandıq, biz öz yolumızın üstündemiz, bizim özümizin programmamız bar. Amma cemaatın içinde olğanları vaqıt biz iman ettik, biz inanğan insanlarmız. Amma Allah dey, öz şeytanlarınen beraber qalğanlarında, olar başqa türlü areket eteler, insanlar. İnsan degen varlıq öyle, öz-özünen qaldımı, yalnız deñişe. Onıñ içün cemaatte büyük bir, büyük bir rahmet vardır. Er daim cemaatnen beraber olmaq. Çünki elimizden tutacaq adam var bizim yanımızda. Biz eger de eger yañlış yolğa kirecek kibi olsaq, bizim elimizden tutacaq adamımız bar. Ne içün? Çünki bizim din qardaşımızdır. Allahu Taalanıñ İnnemel mu'minune ihvetun dep ayttığı Quran-ı Kerimde musulmanlar qardaştır bir-birine. Bir-biriniñ elinden tutarlar, bir-biriniñ yardım elini uzatırlar. Musulmanlar böyledir. Yani, ve Peyğamber Efendimiz, elbette, bilemiz ki, ölüminden ögne insanlıqqa büyük bir tavsiyelerde bulunğandır. O da, veda hutbesi, veda hutbesi, yani vedalaşma hutbesi. Peyğamberimiz Hutbege çıqqanda Ebu Bekir Sıddıq ağladı. Ebu Bekir Sıddıq ağladı. Peyğamberimiz namaz, üyle namazından ögne insanlardan elâllıq sorap başladı. Ey, insanlar, haqqıñızı elâl etiñiz. Allah, Allah! Hiç böyle orta yerde Peyğamberimiz elâllıq sorap başladı. Ebu Bekir ferasetli bir insan edi, ferasetli. Aqıllı degil, ferasetli. Onıñ ne olğanını birden añladı ve ağlap yiberdi. Ona soradılar, ne ağlaysıñ sen? Peyğamberniñ vaqtı toldı er alda, dedi. Yani, Peyğamberimiz artıq vedalaştı, çünki onıñ ölüm haberi keldi ve Hazreti Fatimeyi, öz qızını yanına çağırıp, Peyğamberimiz aslında dedi, Ölüm haberi keldi, men artıq bu dünyanı terk etecem. Tekmilledim, tekmillecem artıq öz vazifemi. Hazreti Fatime ağlap, ağlamağa başladı o vaqıt. Ağlama, qızım, dedi. E, menim horantamdan birinci maña qavuşacaq sen olacaqsıñ, dedi. Yani bu şekilde em haber bergen oldı, em sakinleştirdi, raatlattı öz qızını, cennetnen müjdelep aslında. Ve Peyğamberimizniñ Peyğamberimizniñ veda hutbesinde altın, bütün insanlıqqa altın derecesinde, qıymetinde nasiatlar bardır. Peyğamberimiz biñlerce insannıñ ögüne çıqıp, şu şekilde nasiatlağandır, Ey, insanlar! Canıñız, malıñız, yani yaşağan künleriñiz, aylarıñız siziñ içün nasıl qıymetli ise, namusıñız, şerefiñiz de o qadar qıymetlidir. Sizler bütün er türlü tecavuzden, aqsızlıqtan qorçalanğandırsıñız, dep buyurğandır. Peyğamberimiz dedi ki, Muhaqqaq, kerçekten Rabbiñizniñ yanına qaytacaqsıñız ve sualge çekileceksiñiz. Bu dünya fanidir. Yani bu sözlernen aslında özüniñ de bu dünyadan kitecegini añlata veda hutbesinde. Her şey fani. Yani yoq olğan bir dünya, yalan dünya. Ve sizler dey esapqa çekileceksiñiz. Saqın, dey Peyğamberimiz, menden soñ eski caillik devrindeki al-vaziyetiñizge tüşmeñiz, dey Peyğamber. Menden soñ saqın caillik devirde ki o al-vaziyetiñizge kene tüşmeñiz, o sapıqlıqqa kene qaytmañız, dep buyura. Bir-biriñizniñ boynunı bükmeñiz, bir-biriñiznen oğraşıp oturmañız, bir-biriñizni aqaretlemeñiz, bir-biriñizge sayğılı oluñız manasında. Bir-biriñiznen oğraşmañız, çünki musulmanlar qardaştır, dep vasiyet ete Peyğamberimiz, vasiyet. Er alda Peyğamberimiz bile edi, bizim nasıl bir alğa, nasıl bir vaziyetke tüşecegimizni ve bu vasiyetlerni, altın qıymetinde vasiyetlerni ta 14 asırdan çoq vaqıt ögüne bizge bunı aytqandır. Bu vasiyetimni, dey Peyğamberimiz, bunda olğanlar bu yerde olmağanlarğa añlatsın. Bütün insanlıqqa Peyğamberimiz istey edi ki, onıñ sözlerini er kes eşitalmaz belkim, amma er kesge ulaşsıñ, o sözleri, nasiatları er kesge varıp yetsin dep istegen edi. Peyğamberimiz dey, Ashabım, kimin yanında bir emanet var ise, o emanetni saibine varıp qaytarsın. Birisi emanet alğan olsa ve yanında var ise bir emanet, qaytarılması kerek olğan bir şey yani, deral varsın onı qaytarsın yerine. Çünki haq ve huquq meselesi vardır. İnsanların arasında haq-huquq meselesi var, o da bayağı ciddiydir. Allahu Teala dey, insanlar bir-birini af etmegence, bağışlamağance men bağışlamam dey. Peyğamberimiz buña işaret ete. Peyğamberimiz dey, Biliñiz ki, ey insanlar, faiz, protsentniñ er çeşidi haram qılınğandır siziñ içün. Protsent, bu insanlıqnıñ belâsıdır. Belâsıdır. Bizler onı künümizde de aslında köremiz ve yaşaymız. Peyğamberimiz onı Veda hutbesinde tekrar altını çizip, haram olğanını bizge hatırlatqandır. Peyğamberimiz degen, Ey ashabım, caillikten qalğan bütün adetler ortadan yoq olğandır. Eski devir, devirde, sizler cail devirde yaşağanıñızda, O adetleriñiz yoq olğandır. Artıq o eski adetlerge kene qaytmañız. İnsannıñ aslında qanında. bu siñgen, insanlar yıllardır, asırlardır böyle kele yatqan milletler bar ve olarnıñ işte adetleri qademiy zamanlarğa barıp dayana. Eski devirden qalğan adetler bizim halqımıznıñ içinde yoqmı? Var. İşte, musulman olğanımızdan soñ, ne içün Peyğamberimiz Ramazan ve Qurban bayramı aqqında dedi, Ey, insanlar, kördi insanların bir bayram qayd etkenini, caillik devrinden qalğan bayramnı, ve dedi ki, bu siziñ o qayd etkeniñiz bayram yerine Peyğamberimiz, Allahu Teala sizge eki hayırlı kün berdi, o, Ramazan ve Qurban bayramlarıdır. Yani musulman olğandan soñ artıq o eski devirge qaytmaq yoqtur. Peyğamberimizniñ pek müim tavsiyesinden biri de, Ey, insanlar, qadınlarnıñ aqlarını qorçalañız, dey. Ve bu hususta Allahtan qorqmañıznı sizge tavsiye etem, dey. Bilemiz ki, evelden qadın kişi bir eşya, bir urba kibik alıp satıla edi. Bir qıymeti yoq edi. İslâm dini kelgenden soñ, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm kelgenden soñ, qadınnıñ kerçek qıymeti ortağa çıqqandır. Qadın, cennet qapısıdır, ana, ananıñ ayaqları altında olğan cennettir onıñ derecesi, onıñ qıymetini bilmek qadınnıñ. Yani, o, bizim raat olmamız içün bu dünyada Allahu Teala dey, sizlerni çift yarattıq, erkek ve qadından. Amma evelden o qadınnıñ qıymeti hiç bilinmey edi. Muhterem cemaat, eki daqqa vaqtıñıznı alayım ve Peyğamberimizniñ şu altın qıymetinde olğan tavsiyelerini bir qaç tanesini sizlernen paylaşmağa isteyim kene de. İşte, qadınlarıñıznıñ aqqını qorçalañız, bu hususta, dey Peyğamberimiz, Allahtan qorqmañıznı tavsiye etem. Sizler, dey, olarnı Allahtan bir emanet olaraq aldıñız ve olarıñ namusını sizler Allahıñ emrinen olarıñ namusını özüñizge elâl qıldıñız. Yani nikâhnen siz olarıñ namusını özüñizge elâl ettiñiz, dey. Olarıñ aqqını qorçalañız. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde dey, Ey, müminler, ey, insanlar! Sizge eki şey taşlayım, o da Quran ve Sünnet. Buna sım-sıqı sarılsañız, yañlış yolğa sapamazsıñız, doğru yoldan şaşırmazsıñız, dey Peyğamberimiz. Bizler, bütün musulman ümmeti, bugün bu sualni özüñe soramaq kerektir. Ne qadar doğru yolda bütün insanlıq, bütün ümmet? Oña köre, Peyğamberimizniñ tavsiyesine diqqat etip, ğayrıdan közden keçirmesi kerektir. Peyğamberimizniñ bir tavsiyesi de şudur, Musulman, musulmannıñ qardaşıdır. İnnemel mu'minune ihvetun, dep buyura Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Kerçekten, musulmanlar qardaştır. Amma sözde degil, hayatta, kerçek bir hayatta qardaş olmaları kerektir. Peyğamberimiz dey, Her insannıñ mirastan haqqı ayırılğandır, nasledstvodan haqqı ayırılğandır. Nasledstvonı, yani mirasnı qaldırğan adamğa vasiyet etmege kerekmey, dey Peyğamber. Çünki bala kimin yatağında doğğan olsa, o mal ona aittir, o balalarğa. Onıñ içün men saña şunı vasiyet ettim, şu saña qalsın, oğlum, şu qızım saña qalsın degen şey yoq aslında. Böyle bir şey etmege kerek yoq, dey Peyğamberimiz. Onıñ zaten o malda, o ballarnıñ aqqı vardır. Ey, insanlar, dep buyurğan Peyğamberimiz, Rabbiñiz bir, babañız da birdir, epiñiz Adem aleyhisselâmıñ ballarısıñız, dep buyura. Şu yerde diqqatıñızı celp etmege isteyim, Peyğamberimiz ey müminler demey şu yerde. Dey ki, ey insanlar! Bütün insanlıqqa yönlendirilgen bir sözdür. Siziñ Allahıñız, Tañrıñız birdir. Babañız da birdir, epiñiz Adem aleyhisselâmdan kelgensiñiz, insansıñız. Ve kimseniñ kimseniñ üstünde üstünligi yoqtır. Ne arap olğan, arap olmağannıñ üstünde, ne arap milletinden olmağan, arap olğannıñ üstünde bir üstünligi bar, yoqtır demek. Bizler Allahnıñ ögünde birmiz, bizim farqımız ancaq ve ancaq Allah qorqusındadır. Onıñ içün bizim farqımız imannen ölçülir. Yoqsa beyaz tenli, qara tenli, uzun boylu, qara qaşlı degen şey yoq Allahnıñ ögünde. Çünki Peyğamberimiz dey, Allah siziñ Süretleriñizge, tış körünişleriñizge baqmaz, Allah siziñ yüregiñizde olğan şeylerge emiyet verir. Peyğamber Efendimizniñ, aleyhi-salâtu ve-selâmnıñ, on dört asırdan evvel etken şu vasiyetlerni Keliñiz, kene bir kere közden keçireyik. Çünki vaziyet şunı köstere ki, insanlıq, insanlıq veda hutbesiniñ derecesine ale daa qavuşamağandır. Bugünki vaziyet onı köstere. Bizler musulmanlar olaraq, özümizni musulmanım degen insanlar olaraq da, Bütün bu tavsiyelerni ğayrıdan közden keçireyik ve yapqan hatalarımıznı başqa etmemege areket eteyik. Alla Teala cümlemizni Allahu Tealağa lâyıq qul, Peyğamberine lâyıq ümmet eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.